Lulu sasazo ngqo lwendaba estudio 9 kwikomkhulu ye-SABC eAuckland Park eGauteng nazi eziphambili. Sigcobile kakhulu sisiphumo esenzekileyo namhlanje sokubana bagwetywe ubomi entolongweni. Inkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni ehleli eSaldanha Bay imthe nka ngobomi entolongweni uKelly Smith naThola Nabo. The online application period will be opened on the 24th of July. Umphathi wezemfundo eGauteng uMnumzana Matome Chilwana ubhengeze ukuqala kwenkqubo yokufaka izicelo zendawo yokufunda neqhutywa kwi-intanethi kumabanga ugrade 1 nograde 12 nograde 8 kweliphondo. Kamelo nondaba belijelo ndiyaphutisa mawethu ndingaphutisanga maseko mandikhawuleni warhuqa. Inkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni ehleli eSaldanha Bay imthe nka ngobomi lale zam lentolongweni uKelly Smith naThola Nabo uJaukhina Police noStephen van Ryn. Banikwe neminyaka elishumi umuntu wemnyenga amatyala okuxhwila kunye nokuthutyeleziswa kwabantu. Ukukulandela ukulahleka kwentwazana neminyaka emithandathu uJocelyn Smith. Phambi kokuyisa isigwebo uJaji Nathan Erasmus uthe ayikho into ebathethelelayo aba bathathu. Lide lafika lagqitha ilixa ebelikade lilindiwe malunga ke nokwisa kwesigwebo kwelityala nalapho uStephen van Ryn uJaukhina Police kunye noKelly Smith bethe bagwetywa ubomi entolongweni. Ukanti ningalibazisanga mandikrwece ngoku isithethi segunya abantu lezotshutshiso kweliphondo uEric Ntabazalila ukuva kabanzi malunga nokuthe kwenzeke enkundleni namhlanje. Mr Ntabazalila qabaqaba nje ingaba ke ningumbuso nibona njani le outcome yanamhlanje? Sigcobile kakhulu sisiphumo esenzekileyo namhlanje sokubana bagwetywe ubomi entolongweni ngetyala lokuxhwila elokuthengisa umntana lowo kwakunye ne-10 years ye-kidnapping. Sivuya kakhulu ingakumbi if uyalijonga elityala lityala elithe lenza imbali eMzantsi Afrika kuba ilityala lokuqala kwenzeka lolu hlobo apho umntana athathwe khona wayothengiswa kwaye akakafumaneki nangoku. Kumatyala adluleyo ngaphambili amabini amathathu abantwana baxhwile bayothengiswa but kodwa bafumaneka emveni kwakusetatshwe itrap baze babanjwa abantu. So yilanto kuthiwa is a ground breaking case lesinayo. Siyavuya kakhulu kangubana sibulela nendlela amapolisa nabatshutshisi abancedisene ngayo ukusebenza kwelityala. Ndiyakhumbula into yobana i-evidence yethu ibilanto kuthiwa circumstantial evidence sinengqine eli-1 ikakhulu ebesinalo kodwa ke kuyo yonke into enzekileyo sizamile ukudibanisa indlela into ezidibanayo uzama ukudroyisha umzobo obonakalayo ukuthi kwenzeka ntoni ngalamini yokuthathwa kwalo mntana ayothengiswa yaze inkundla ke bafumanisa banetyala sazofumana isigwebo namhlanje. Umbuzo osebahlaleni ngothi ba ingaba kwenzeka ntoni kuJocelyn uphi xa uva kwelakho icala ingaba mhlambi zisaqhuba iinkqubo zokumkhangela ngokwetyala nozoma ngoku siyazi ukuba inkundla bafumene benetyala lobana wathengisa uJocelyn kodwa ke into ebuhlungu yobana uJocelyn akafumaneki yena buqu uba uphina asimazi apakhoyo ke isicelo esisaphumayo kuluntu lonke esipoliseni nakuthi siligunya lezotshutshiso kubana nabani na onayo inkcukacha kuba kwenzeka ntoni na okanye into erhanelayo uba kwenzeka ntoni na uyacelwa eze ngaphambili adibane namapolisa azonika ubungqina. Eyona ndiphambili nangona sibagwebile apha kodwa eyona ndiphambili sizama uyicela intobana abe kanti uyafumaneka uJocelyn. Bamengasibeni mhlekazi lowo ke sisithethi segunya abantu lezotshutshiso kweliphondo ukanti emva kwale nkundla namhlanje ndiyeke ndathetha ke namagqwetha wesisithathu baveza into yokuba kwiveki ezimbini ukusuka ngoku bazawuthi ke bafake inkqubo yesibheno ukuze babhene ke ngakwesi sigwebo bathe basifumana abatyholwa namhlanje. Ngelo thuba ndizibuyisele kuwe studio. Kubulewa abantu ababini baza basixhenxe bonzakala kwinto ebonakala ngathi sisiganeko somntu onoteksi ezonke izizwe ekahle onke eMpumalanga. Onogada kunye nomqhubi wesithuthi sabantwana besikolo ngwasetyhini baphakathi kwabalimeleyo. Ngoku siqhagamshelana ngqo nentatheli yethu Kelvin Dludla. Kelvin, siyakwamkela khasicalele ngokuqhubeke apho.
Asibingelele kuwe siyavuya sibingelele nombukeli wendaba ze-SABC esekhaya sila ezonke izizwe la eIsrandi okusilethe la siyavuya ukuthi ke kube nesigameko okuthiwa senzekile namhlanje ekseni njengoba kubikwe ukuthi ke kunemoto yohlobo lweToyota Fortuner emhlophe efike la kulesikhumulo samatekisi ke yavulela ngenhlamvu mangabe sizwa ngomkhuzo wamaphoyisa la esifundazweni eGauteng uGeneral Thombi Mthombeni uthi ke abantu abebengaphakathi kwaleyo moto babalelwa eshumini kanti bafike bavulela ngenhlamvu kwashona ke abantu ababili omunye walabantu abashonile siyavuya kubeke umuntu ke oyamaniswa nenhlangano yamatekisi kule ndawo kanti omunye wabo unogada njengoba silana nje usehambile ke umkhuzo wamaphoyisa uphuthuma kwenye indawo kodwa singaqinisekisa ukuthi ke kushone abantu ke ababili amaphoyisa ke athi kusenziwa uphenyo bakhona ke nalaba abaye bafike endaweni yesigameko bezocosha imininingwane ababizwa phecelezi ngama forensic investigators bakhona la emva kwami ke beyaqoqa ubufakazi kanti khona nemoto ethwala idumbu izolayisha laba ke asebeshonile okunye sikutholile siyavuya nomukelo wendaba ze-SABC esekhaya ukuthi ke kunemoto ke eyonogada ephinde yanqonqiswa ngomlilo khona kule ndawo amaphoyisa ke athi ke awakafuna ukuqagela ukuthi ngabe lesigameko siyamene yini nodlame lwamatekisi kule ndawo kodwa abantu esikhulume nabo nangoba bebengafuni ukuvela phambi kwamabona kude ngoba besabela impilo yabo bayasho ukuthi ke sekunezigameko eziningana esike zenzeka ngoba inhlangano zamatekisi kule ndawo engathi ziyalwa siyavuya ezibanga ke imzila bayasho ukuthi ngondasa okuwumatch ngesingisi kuke kwenzeka isigameko esicishe sifuze lesi nalapho kwadutshulwa khona abantu abathi bayakusabela ke impilo yezingane ngoba uma ngabe sizwa ngembiko engaqinisekiswa sizwa ngaba abantu bakule ndawo kushone noma kudubuleke nomuntu siyavuya ke oshayela ke imoto ethola izingane nokuwumuntu ke wesifazane ngakho ke amaphoyisa ke yabela eyivalile le ndawo phecelezi yenze icrime scene aqoqa ubufakazi balesigameko kanti ke njengoba ngisho ukuthi kuthiwa kufike imoto yohlobo lweFortuner emhlophe amaphoyisa athi ke inombolo zaleyo moto namanje bengakacaci kodwa ke kwaphuma abantu ababalelwe eshumini 10 bafike bavulela ngenhlamvu onogada babe sebephendula nabo ngezulu lezandla kwashona abantu ababili oyedwa wabo umuntu oyameniswa nenhlangano yamatekisi kule ndawo oyedwa wabo unogada amaphoyisa ke athi ke asaqhubeka nophenyo kodwa ke isimo ke sithule ukhona umphakathi wakule ndawo uzobukela njengenjwayelo kodwa njengoba ngisho ukuthi uyaye ungathandi kakhulu ukuthi ke ukukhulume nabezindaba uzokhumbula siyasengiphetha ukuthi ke lo daba lwamatekisi luyinzika ikey kanti lo Phithanisa ikhanda umnyango wezokuthutha esifundazweni ngiyakhumbula uKidiboni Diyale Tlhabelo wengameli uke washo ukuthi ke bazozama ngayo yonke indlela siyavuya ukuthi ke bazame ukuthi bayinqande lomkhuba ke kodwa ke njengamanje isimo sitathulile kubulawa abantu ababili ababulawa abantu abebehamba ngohlobo lweToyota Fortuner emhlophe angithatha intambo siyavuya ngiyibuyisele kuwe studio sibabe ngazibini icebisa umphathi wezemfundo eGauteng umnumzana Matome Chilwana ubhengeze ukuqala kwenkqubo yokufaka izicelo zendawo yokufunda neqhutshwa kwi-internet kumabanga ugrade 1 no-grade 8 kweliphondo. Umnumzana Chilwana ubongoza abazali ukuba bafake izicelo kwangethuba kwaye balandele imiqathango. Ukwathe abo basokolayo ukusebenzisa ubuxhakaxhaka be-internet ukufaka izicelo bangaya nakwesiphina isikolo bafumane uncedo. The online admission period will be opened on the 24th of July. You might be wondering why this time we're coming so early. It's important that we start preparing parents now. So the application process will be open, will be open from the 24th of July until the 29th of August 2025. So that is the period that will be open. So parents of learners who are going into grade 1 and grade 8, be ready for that particular date. Closer to the period, we will be obviously having another one, a press conference such as this, but in between, from now on going forward, we'll be doing aggressive marketing and campaigning so that we prepare parents for that particular application period.
Sihlabele mgabane ndaba zethu. Abafuyi kwisithili kwaBhaca eMpuma Koloni bagrogrisa ngokuthabathela ezandleni zabo umthetho ukuba ngaba amapolisa waqubisana ukwebiwa kwemfuyo. Le ngingqi ichazwa njengenye yeziphambili kubusela bemfuyo kwilizwe ngokubanzi. Kusathe gqulu kuthwaxa amafama kwaBhaca. Amaxhoba ethathelwa imfuyo ekwadutyulwa ngamasela axhobileyo. Nesihlava sokwebelwa imfuyo engasebiwa nje kuphela ngoseyathathwa kuxhotyiwe izibhamu ezinobungozi. Iicases ziyavulwa zininzi kakhulu, azange kulandelelwe case, inqabile nje noba kuthiwe kwaza kwakhona into elandelelwayo. La mafama amemelela ukuba kuvulwe icandelo elijongene nokwebiwa kwemfuyo. Irhalela ke thina sizinkosi zalapha kwaBhaca nesicelayo kurhulumente ubana makabuyisa amapolisa kwaStock Theft asebhizana azogxila kule ndawo ekanye enelubuzinga lobusele eliphezulu. Isebe lezolimo lithi ukwebiwa kwemfuyo kuqhwalelisa amafama asakhasayo. Angundoqo kulondolozo lwesondlo, ukudala amathuba emisebenzi kunye noqoqosho. Siyawuncoma kakhulu umsebenzi owenziwa licandelo lamapolisa elilwisana nemfuyo. Yaye sinethemba lokuba abophula imithetho bayakuqondiswa noko ukwenzela bangazwe baphinde bayenze lento bayenzayo. Amapolisa ephondo athi asaqwalasela umqulu wezikhalazo lamafama athe anikeza ngawo ngexa beqhankqalaze ekuqaleni kwale nyanga. Ndingulwandile Mbulali kwaBhaca. Nanjengoko usondela umhla weJuni 16 wezikhumbuzo solutsha lwalela inguqu ngo-1976, iarhente yophuhliso lolutsha NYDA ngokubambisene namanye amasebe nemibutho eyahlukeneyo isungula inyanga yolutsha ngolwesibini evekezayo eSoweto. Ukunaba ngolusuku sinaye umququzeleli wezonxibelelwano we-NYDA uBuhle Geleba. Masibhotise sibulele ngexesha lakho Buhle. Khawutsho ngawaphi amasebe enibambisene nawo kwaye ithini injongo yosuku ngolwesibini? Manithathe lithuba ndibhotise kuwe msasazi kwakunye nababukeli eMzantsi Afrika uphelele. Amasebe sibambisene nawo sibambisene ne-Department of Women, Youth and Persons with Disabilities, i-Department of Sports, Arts and Culture, kwakunye namashishini abucala, the private sector, nazo ne-NGOs ukuze siphuhlise izakhono zabantu abatsha njengokubusazi msasazi into kokubana sijongene nezinga eliphezulu kakhulu lentswela-ngqesho eMzantsi Afrika. iSoweto inkulu, lo msitho uzawuba ndawoni kanye eSoweto kwaye uqala ngabani ixesha? Uzabe eqala ngo-8 ekuseni intsimbi yesibhozo. Sizabe sise-Uncle Tom's Hall eSoweto. Hector Peterson uyawukhumbula ke nge-1976 uHector Peterson siye sayikhethela lonobangela into kokubana siphinde sibuyele kwimbali yoMzantsi Afrika, sizikhumbuze into kokubana uMzantsi Afrika usuka phi kwaye siphi kule mihla yanamhlanje. Zininzi ingxaki zolutsha, intswela-ngqesho, iziyobisi njalo njalo. Ingaba mhlawumbi kukhona apho nizawujolisa khona? Sizawujolisa isikakhulu kwintswela-ngqesho kuba kaloku izinto ezifana neziyobisi, usetyenziswa kwazo ezilokishini mhlawumbi nasezilalini nakwiindawo ngeendawo zezona zinto abantu abatsha baye bangenele kuzo ngenxa yalo ntswela-ngqesho. Sizawubeke sine-exhibitions apho sizawube sibonakalisa into yokubana urhulumente wenza ntoni ukuze alungise le ngxaki yentswela-ngqesho. Lowa umsitho useSoweto ngokazwelonke, ingaba mhlawumbi kwamanye amaphondo zikhona iintshukumo ezikumila kunjeni esawuzenza? Ngolwesibini msasazi njengokuba besitshilo sizawube siphehlelela inyanga yolutsha njengesikhumbuzo, kwaye ke urhulumente uza kube khona amacandelo karhulumente kwakunye neminye imibutho yabantu abatsha abenza izinto ngezinto ukuze abantu abatsha baphume engaphangelini. And essentially msasazi eyona nto sizama uyenza ngalamini kukwenza i-roadmap into kokubana kumaphondo onke oMzantsi Afrika sizawube sisenza ntoni njenge-NYDA namasebe karhulumente. Ikhona ke ne-PYEI apho ke i-Presidential Youth Employment Initiative iyiyo esincedisana nabantu abatsha ukuze bafumane amathuba omsebenzi kwezo ndawo ngeendawo abakuzo.
Masibele kulamba uchisibunzwe Nselangqesho ingaba mhlawumbe ninazo izicwangciso zokuncedisana nolutsha ingakumbi olufundileko kodwa oludinga umsebenzi. Zeza exhibitions besithetha ngazo akhona amaphulo esiwaqhubayo ePYEI apho umuntu omtsha uyakwazi msasazi ukuya kumasebe NYDA sinamasebe ayi44 eMzantsi Afrika eNYDA apho ancedisana nolutsha ukuphuhlisa izakhono zabo ukuphuhlisa lonto onayo mhlambi you at a school leaving age mhlambi awunamsebenzi kulonda ukuyo yeyona nto esizama ukungenelela kuzo njengeagente yabantu abatsha. Kamafutshane khawukhawuleza abafuna ukuqhagamshelana ne-NYDA magathini. NYDA lowo ukwaziyo ungena kumakhasi onxibelelwano www.nyda.org and as well ungaya kumasebe ethu 44 branches across the country apho afikeleleka khona uza kunceda umsebenzi wase-NYDA ukuze nawe ufumane amathuba omsebenzi. Sibamba ngazo zozibini buhle inkosi kakhulu. Inkosi. Ukapteni Keshi Mabundo ngomcupho obalaseleyo ume kwinkundla kaManyazi ePulukwane kwisicelo sebheyili sepolisa laseLimpopo elicholwa ngokuxhamla i10 million rand yenhlawulo ye-insurance ngokubhubha kwabantu abalithoba. Ukemva kokuba uSergeant Rachel Kutumela ebekwe ityala nodade wabo ngumongikazi uAnas Shokane nentombi yakhe uFlora Shokane. Abatyholwa abathathu babuyele kwingxoxo mayela nokukhululwa kwabo kwiziko lezoluleko iMatache. uSergeant Rachel Kutumela nentombi yakhe uFlora Shokane bebekhe banikeza ingxelo yobungqina babo ngaphambili. Esi sicelo sebheyile siqale ngoDisemba onyaka ophelileyo. Umtyholwa wesibini uAna Shokane uhlatywe ngemibuzo ngolwesithathu. Ungqinisisile ukuba phakathi konyaka ka1991 no2019 ube nabayeni abathathu. Umyeni ngamnye uhlukene inyama nomphefumlo ngezihlandlo ezikhwanqisayo. Omnye wadutyulwa wabulawa, omnye watshiswa esemotweni, logama omnye watshiswa esendlini. uAna Shokane ukwangqinisise ukuba wawafumana amakhulukhulu amawaka erandi kwiipolisi ze-insurance eziliqela ngabangasekhoyo. uShokane ukwaxelele inkundla ukuba ukuvalelwa kwakhe kuyiqhoka ngokumandla impilo yakhe ngokwasengqondweni. For me to be kept inside or to remain in Matlaji, for me it doesn't go well. It doesn't go well with me, even mentally and psychologically. Psychologically too. I want to further my studies. Nangona kunjalo abatshutshisi bafumanise imisansa kubungqina bukaAna Shokane. Umtshutshisi uthe akukho shicelelo lusesikweni oluxhase ubungqina bokuba ube nabantwana ababini. Kambe ke umtshutshisi ukwaleke ngelithi aba batyholwa abathathu bangasengozini bakukhululwa. Kunjalo nje ubungqina ababenabo bubeka elubala baxhamla ngokubhubha kwesithoba esibandakanyekayo kulomba. Put it to you, ma'am, that the three of you benefited from the mysterious death of your husband and the mysterious death of the people, the vulnerable people that accused number one covered in the policies. Ukanti ke igosa eliphandayo lilindeleke ukuba lithabathele kumangqina inkcaso yebheyile. Lomba umiselwe ukuba uqhubeke ngomso. Ukanti njengesiqelo ngelixesha sinayo intatheli yethu ezamaqongo onxibelelwano uSandile Hlangane eza kumncambazisa ngezamaqongo onxibelelwano setha nje. Sandile masikwamkele khawutsho yeyiphi imiba ephambili kumaqongo onxibelelwano? Eyona hashtag ebiqale ekseni namhlanje especially ku-X yile kaJocelyn. Abantu abaninzi ibhele bathetha ngento yokokuba noko kwanele ngoku zimbi ezi zinto zenzekayo ngoba nawe uba uyaqaphela every morning xa uvula iTV ekseni uzawubona ukuthi kune-court cases ezihleliweyo kwiinkundla zamatyala jikelele apha eMzantsi Afrika. Abantu ke bathi ke noko urhulumente makangenelele kwaye bayatsho futhi ukuthi bayawubona umsebenzi owenziwa ngurhulumente ngoba uzawukhumbula ke ukuthi sele noko ekhona umkhondo kule case kaOlirato. Ezi zinto ke zivusa into ethi bhele. Amapolisa kuzawufuneka ukuthi
aqinise ihlanza batsho ke abantu abaninzi ku-social media and bayathetha nangalento ethi iyaxhalabisa especially xa kufikelele kwi-gender based violence kule nto bendiyitsho ke ndisithi ke abantu ababhinqileyo abaninzi ke bayaxhwilwa njengale nto yenzeke kuJocelyn. Uzawukhumbula ke nalaa case ka-Uyinene yenzeke eCape Town apho ke wayethe wahamba ke watyelela i-post office. Abantu abaninzi ke bakwathetha ke nangalaa case yayenzeke ngo-2013 ka-River Steenkamp. Abantu ke bathetha ngezo zinto ezinjalo. Okokugqibela ke Bhelu, uzawukhumbula ke i-City of Johannesburg yayithe izawukhupha inkxaso-mali engange-500 million apho izawuthi isupport okanye ixhase iziphaza shops ngakumbi kweli phondo laseRhawutini. Baphumile ke baye kule nto kuthiwa yi-road bayofundisa abantu ngokuthi ke le funding izawufumaneka njani kwaye ngubani okhwalifayayo for ukuthi bafumane le funding. So abahlali baseRhawutini kuzafuneka ukuthi ke bajonge ke lo road show apho kufundiswa khona ngabantu ngale funding iyafumaneka. Shotshubeko Mqadi sibamba ngasibili. Ngosibhele. Indaba ziphela mawethu nto nje utshaba lixesha. Siyabuya nezinkulu ngensimbi yesixhenxe ngorhatya. Makube Sibele.